Ji̱ Nuɔr diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n an walɛ an go̱o̱r ni wä bä yɛ ben nyuɔ̱th ɣöö dee raan wä YouTube di di. YouTube di̱t wä thi̱n wä dee biɛ subscribe. YouTube mi kɔn ɛ kucä ni wä tëëkɛ wä ba raan ba subscribe kɛ bi video ni tin kɔn in kuɛn ɛ lat bikɛ wä ma bakɛ kä ram in ciɛ subscribe. Kä bi video ni tin kɔk kiɛn tin go̱o̱rɛ kuɛn ɛ lat bɛ tɛkɛ mi dee di thi̱n. YouTube ci di̱t wä tëëkɛ mi jek raan thi̱n kä rɔadɛ. Ɛn YouTube puɔ̱nydɛ ɛ platform mi naŋ ruac Kuɔth, naŋ jɛ raar kä nɛy tin kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi lät ruac Kuɔth. Ɛn ni mɔ lät mɔ kä YouTube, la ji̱ YouTube ja lät kuɛ base kä ta̱a̱n ku lät ni jɛ kiɛ kuɛ base kä ta̱a̱n guɔ̱ɔ̱r kɛ jiɛn nɛ ku. Go̱o̱r jɛ puc ɛn ɣöö dee jɛ nyuɔ̱th yɛn walɛ ɛn ɣöö bi wä kä YouTube di. Ɛ jɛn kä ɛ jɛn min go̱o̱r ɛn ɣöö dee bɛ nyuɔ̱th yɛn walɛ ɛn ɣöö bi wä kä YouTube di. Can wä kɛ. Wä te mɛ bi wä ni kɔn kä di̱t wä kä YouTube di. Kiɛ di̱t wä rɛy dee di̱t subscribe di. Ɛ jɛn kɛl in nyan ɛ ti nyin ŋuan lɔŋ kɛ dee raan wä kä YouTube. Kɛ rɛy puɔn gua̱a̱th mɛ nyan ɛ rɔ dee raan duɔl lɔŋ kɛ mɛ lät ɛ jɛ. Kä YouTube ɛ very important ɛ di̱t ŋa̱c ɛ kuc ɛ ti̱ti̱ kɛ cäŋ ni ji̱n kärɔa di̱t rɔɔdu lep. Di̱t rɔɔdu lep channel. YouTube tëëkɛ dup da̱ŋ diɔ̱k kiɛ dup da̱ŋ ŋuan ti wä na rɛc kä kɛ. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam ɛ ɣöö di̱t wä direct to YouTube. Ɛ ɣöö di̱t wä direct to YouTube. Ɛn ɣöö bi wä direct to YouTube bi tëëkɛ mi cɔali YouTube application. YouTube application. La application kɛ kɛn ti̱ti̱ ti te nhiam telephone ti gua̱a̱th ɛ. Kɛ kɛn cɔal kɛ application. Kɛ kɛn tin ku telephone ku kɛn ka, kɛ kɛn tin ku telephone ku kɛn ka applicate, like, tin diaal tin go̱o̱r kɛ tin kua puɔn lɔ muɔc kɛ man. Tekɛ kɛn kɛn ti̱ti̱ kɛ kɛn tin ku puɔn lɔ nhɔk kɛ kɛ ti̱ti̱ ti guic ithin. Kɛ kɛn ni cɔal kɛ application ni. YouTube application kä ŋa, jɛ mɛn ti gua̱a̱th ni kä ŋa. Kuat track out ni, bɛ te raar ni. Nɛmɛ jɛn YouTube dɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rä diɛ wä rɛc diɛ raan wä luäk kiɛ diɛ wä guic kɛ video ni ba press. Ba tuany rɛy. Ba tuany rɛy. Sorry, a little bit. Cɛ ba kä jɛn ci dee ji̱. Nɛmɛ jɛn YouTube dɛ. Cɛ video ni kä cɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛn ni mi guɛcä gua̱a̱th ɛmɛ kä la nyuɔ̱th. Cɛ nyuɔ̱th already. Kɛ kɛn la guɛcä ni wun. Kɛ ti̱ti̱ kɛn la guɛcä ni wun. Ci channel cɛ nyuɔ̱th already. Gua dee cu tok ni wä dee. Dee cu tok ni wä dee ran search ram mi gurɛ bä dun bä subscribe. Wanɛ Gatdet. Gatdet Peter. Gatdet Peter. Jɛ mɛn cɛ nɔŋɛ Gatdet Peter songs kɛ dee cuɛ Gatdet Peter all songs. Let me press that in. Jɛ mɛn cɛ nɔŋɛ Gatdet. YouTube la nɔŋɛ ni jɛ mɛn ci search out. Ɛn Gatdet in wanɛ mɛ ci kɔn bi jɛ gɛn la YouTube dɛ. Ite i mi ci ciötdɛ cu jɔɔc i̱ jɛn puɔ̱nydɛ nɔ. Ti kɛ nɛy ti nyin ŋuan ti ci lät kɛl kɛ Gatdet ti ca lath kä channel ikiɛn ciɛ mi te nhial mi te kɛ bi mi bo̱o̱r thinɛ. Ɛ full album mi ca dit kɛ ca kɛ mix. Jɛn the first book ɛ wal. Ɛn te ti ti kä Nas Excellent ɛn channel. Kɛ go̱o̱r bä Gatdet support ŋɔa kä bä Nas Excellent bä support channel bä tuɔny. Let me wait a little bit. I don't need the bridge. So ba like and then mi go̱o̱r ba gui̱ny ni walɛ ba sub and then ba subscribe kä mɔ boro. Ba lath kä all notification, all notification kɛ mi tik mi wa jakɛ Nas Excellent ba jɛ mi message dɛ ben kä. This way ca Gatdet channel. That's it. Ɛn ta̱a̱n pay guic kɛ video kɛnɛ ta̱a̱n min cɛ subscribe kɛ jɛ ta̱a̱ kä ca like kɛ jɛ. Already video mɔ ca subscribe ca support ram mi nyuɔ̱n ɛn mɔ bɛ jak bɛ tɛk kɛ ŋäc kɛ kui̱dɛ. Kä ci duundɛ ku thuŋ wä nhial tɛ̈th. Ca la ram kɛɛl kä nɛy tin ca duundɛ subscribe. Wän kä ci kɔn jek ni nan subscription ɛ 3.52. Kɛ ɣöö cä nyɔk subscribe cɛ la 3.53. Banɛ nyɔk wä kä another way. Banɛ nyɔk wä kä another way, nɛmɛ ɛ way nɛm. Nɛmɛ ɛ channel duŋ Sound of Revival. Go̱r kɔn bi kɔn support banɛ jɛ tuany rɛy ni. Bɛ kɔn. C'est vrai que personne n'aime se faire piquer les frites, et encore moins les nôtres. C'est vrai aussi que vous avez déjà du mal à choisir entre frites et potatoes. Et maintenant qu'elles sont recouvertes de cheddar et de morceaux de bacon grillé, bah, ça risque pas de s'arranger. McFlavor Fries, vos frites préférées, encore plus gourmandes. Bi kɔn save and. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dee wee ji̱ kä YouTube direct. Ci kɔn thuɔ̱k kä part 1, wä kɔn kä part 2.